landed on radio there fast. I need help. No, I got that. They've got the bomb. Okay. Ah! Right. mis on, ma ei saa praegu. Ära helista. Mul on julm hädaolukord lihtsalt. Davai, tule kähku nüüd. Kurat, see on elu ja surma küsimus. Tule tee kiiresti. Ma ei saa praegu lihtsalt, noh. Fuck, kõik ma olen su ukse taga, noh. Tule tee see uks lahti lihtsalt. Sorry guys, wait up for me. I'm AFK for a while. Okei, titi-miti. Okei, tead mis see oli või? Eile, saad aru, läksin Jürka poole täiesti pekki, siis sa taksin mingi 2 siidriga peale. Kuradi pärast tulid mingi taksoviinad, tulid ketu, tuli pärast külla, täitsa lõplis. Palun lõpeta mu elu rikkumine. Täna on üks ülikõva majapidu ja raudselt tulid kaasa. Ma ei saa tulla, mul on kiire. Ja mees, vaata, mis sa mu vetsuga tegid. See, jaa, tähendab, see, mul läks nagu veits selle priillaua peale, vaata. Ja siis sul ei olnud paberit ka, nii et mul oli... Tee puhtaks. Tähendab, igatahes kell 8. Ei, ma ei saa, ma ütlesin, mul on kiire, ma ei, mitte, ei. Saad aru? Ei. Tegelikult sa ju elad üksilduses. Ma tean, et sa tegelikult tahad seda. Selles suhtes, et usalda mind, täna tuleb sitaks jättu. Ei, tuleb. Igatahes kell 8. Kell 8 tulen sul järgi ja siis pane midagi ilusat selga, on ju. Davai, tšau. Tšau. Sorry guys, I had an emergency. I don't fucking care about your emergency, dude. We fucking lost a bunch of noobs because of you. I told you I had an emergency. I'm deeply sorry. Being deeply sorry doesn't help anything. We still lost and I can't live lost.